nos programa Politica Progresivo. Awe tardi bo sirbidor ta Cesar Paz, como parti di Movimento Progresivo, partido di señora Doctora Moses. Awe tardi Doctora Moses ta ocupa den Parlamento, ta bisa e mes no por tin presente, pero el a primiti nos manera e posibilidad di sali for di e reunion, un reunion tuma su rumbo, e ta bini bi compaña nos den programa. Permiti nos awe tardi tambe den bo cas y nos tin cu gradici oyentesnan pa nos por ta den boso cas nan ta informa boso riba desaroyonan politico for e punto di bista di Movimento Progresivo. Awe tardi hunto cu nos nos tin nos amigo y compañero Buis Augusto. Buis, bon tardi. Bon tardi. Bon ta cu bo, anto nos compañero cu ta traha riba machine aki. Correcto. Bon, bon, bon tardi. Pa mi tambe ta un placer di ta hunto cu bo den nos conversacion awe. Y naturalmente pa e meta semper bay ta pa informa e pueblo riba desaroyonan. Por bisa desaroyonan politico, pero tur desaroyo politico tin di haber tambe cu nos forma di biba, nos manehonan cu ta bin dilanti y tambe e direccion, rumbo cu nos ke bay cu nos dushi Corsou. Pues ta berdad, bo ta bisa un bon punto. Tin ta bisa, ma no ta mete cu politica. Pero politica ta mete cu bo si. Tur dia. Mendi, ta fe ora bo meinta bo ta yama meti cu politica. Te anochi hasta tin biaha bo por drumi mes sobra manehonan politico of cierto cosnan cu tin di haber cu politikeria. Nan ta stroba bo di bay dilanti y bo ta keda preocupa riba esakinan. Ta pa tal motibo ta un punto cu mester forma parti di henter nos bida. Con nos ta ora bo ta mete cu politica naturalmente informa bo mes bon. Tuma bon nota di e lokual ku ta bin dilanti i basá riba esei tuma bo posishon tambe. Un posishon independiente ku naturalmente den konsulta ku hendenan ku natural ku tin tiki mas konosementu dje rumbo ku nos ta bayendo. Ok. Bon, tin basta movementu, tin basta stapnan polítiko ta tumando lugá n'e momentonan aki na Kòrsou. Sigur, sigur. E ta, e ta un punto ku pa nos e ta un tiki tòg vago kon bini awor a bini asina rapido ku sierto posishonnan asina aki. Tini nan asta den un profundidat kaminda nos komo pueblo mester tin un tiki espasio pa nos por tuma nota dje rumbo, dje vishon ku tin tras di henter e prosesonan ku ta kanando akinan pa asina tambe di un of otro manera por skucha pueblo su opinion tambe riba esaki. Ya, pasobra e tambe por bisa wel ku nan ta satisfecho ku sierto ponencianan ku ta kanando of no, esaki no ta prioridat, tin otro prioridatnan mucho mas importante ku tal kos pa nos. Esei ta puntonan ku por bin dilanti. Anto e ta habri un diskushon ku partisipashon dje habitantenan dje pais aki. Laga nos check Venezuela. Korekto. Delikado. Si. Situashon basta hopi serka di nos i ku nos mester tòg tin un bista di nos situashon pa nos por atendé nos situashon i hasi uso di nos kapasidat pa por enfrentá e konsekuensianan ku e situashon por bin tin pa nos. Korekto. Promé ku nos tuma sierto posishon, ta importante pa nos analisá e situashon bon, ki konsekuensia por tin pa nos pais akinan. I si nos referí akinan, manera bo bisa bo rato, di un pais di serka nos di Venezuela, no muchu lia tuma posishon, pero mas bien para ketu pa wak ta kiko ta pasando i ami ta haña asta konsultá di un o manera of otro ku e pueblo pa wak ku nan ta satisfecho ku e partinan akinan òf mester bini tòg un posishon di parti Isla Kòrsou. Pasobra kon ku bai bini ta nos ta forma un pais den den un sirkulashon di otro paisnan ku tambe tin nan problemanan, ku tambe ta luchando pa nan bai dilanti, i mi ta kere nos mester ta un tiki kouteloso ora nos ta tuma posishon den esaki. Eigenlijk nos por tuma posishon pa loke ta susedé den Venezuela. Korekto, korekto. E ta e ta un pasobra bo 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 no por komprondé e proseso ta kanando ainda. Pasobra e kosnan ta tumando lugar natural, nos mester keda tòg un tiki krítiko, analisando e kos bon, konsultá ku ku kisas personanan òf ministerionan di e pais mes tambe pa wak ta kiko ta pasando. Di otro manera òf otro, pa tuma un posishon un tiki mas na e interes di nos pueblo, Kòrsou naturalmente, pero tambe pa e amistad of a lo menos e relacion di pais pa cu pais mester keda existi pasobra con cu bay bini nos ta bisiña di otro. Exactamente. Eigenlijk bo no tin e e. e posibilidat ni e forma demokratiko di bisa e otro pais algu ku ta sosodé den Den su su lugá. pais, sí. Por ta nan tin un motibu di bai. Osea, ta importante pa bo para ketu wak kon e pueblo mes ta reakshoná riba esaki. No tuma posishonnan muchu emoshonal, pero tuma tempu analisá e situashon i buska mas informashon ku ta tumando lugá den e pais komo tal. Ok, ok, bèrdat. Ta un kos masha delikado ku nos tin ku sigui vigilá. Korekto. Pero ku rèspèt pa e pueblo venezolano. Ku tur rèspèt ku tin, pasobra e pueblo tin su pakiko dikon e ta den un situashon komo tal i nos mester wak tambe ku kisas no ta mayoria dje pueblo ta den oposishon, por ta tambe ku mayoria ta satisfecho ku e rumbo ku e kosnan ta bayendo i promé ku nos tuma posishon nos mester wak Laga wak ke pueblo mes a disidí na na Venezuela i basá riba esei nos por bisa okey nos por komprondé nan situashon i tuma un posibel posishon pero naturalmente ku e Entre nos interes. Entre nos interes akinan sigur sigur. Okey okey nos tin samenwerkingsconvenant. Si. Groeistrategie Curaçao. Bon, el a bini. Ba tende di kos kaba, ba promé ke nan menshoné, bo no ta sa nada di. No, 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 de repente a bini algu ka bini, mi a mira e avion a baha, ministernan a baha for e avion, a bini, i ni sikiera bisa ku tin un kos na kaminda ki shonan pa a base di esei, ta bon pa bosan tuma nota di e proseso ku ta be kana awor aki, di un relashon entre Kòrsou i Hulanda i nan nan kontribushon den diferente partinan ku ta tuma lugando akinan i nan vishon unda nan ke yega ku esaki den koperashon naturalmente ku nos Kòrsou aki. M'a komprendé ku e dokumento ta riba e wèpsait di gobièrnu. M'a haña kopia di dje serka nos lider señor Moses. Anto Bon, ma tin un bisti pa dje, bo tambe? Sí, di mes ma hende ki lat, pero a lo menos bo ta tuma nota di dje i tin natural den e komponente ki nan tin bastante preguntanan ta keda tok den laira, ku ta lógiko ku bo mester para ketu na dje. Sí, pa nos para ketu na dje, un promé kos bo ripará no, pa nos dis hasi un análisis pa informá nos oyentesnan, pa nos oyentesnan Ta bon informá i bon pensá riba e materia. Ta un relashon di kooperashon entre Kòrsou, mi ta sali for di bisa esei, pasobra esei ta pone den e akuerdo, i Hulanda, representá dor di nos Prome Minister Rhuggenaath i señor Prome Minister Rutte di Hulanda. Lo pasa ki m'a ripara den henter e convenant no tin un fecha. No. No tin un fecha caminda e e samenwerking ta start of e ta caba. Bo ta remarcabel? Si, e ta keda asina. Anto tambe hasta ora bo ta bo ta bini cu cierto accionnan ta importante bo mare tambe na tempo ke men Esaki ta bin tal kos ta tuma lugá den tal fase, bo tin e siguiente fase sigui ke men tiki mas profundidat den e manera ke kos ta keda ehekutá. Pero e ta hopi habrí, anto ku e fechanan no ta pone na dje tampoko ke men. Ku no tin fecha pone bo ta duna indikashon ku e relashon di kooperashon aki riba un rapòrt ku yama Groeistrategie ta forever. Korekto, korekto. Anto esei si ta spantá mi. Sí, sí, sigur, sigur. Pasobra ora bo firma un samenwerking, un un konvenio di kooperashon bo mester por pone kaminda ta start I kaminda ta kaba. I kaminda ta kaba. Korekto, korekto. Si bo no pone kaminda ta kaba ta nifiká ku e ta E no tin fin. Korekto. I asta tin kaminda ku hopi bia den tipo di di trabounan asina aki, bo ta pone tambe si momentunan bo ta para ketu un rato pa evaluá kon e proseso ta kanando, kisas aki un aña, aki dos aña nos ta hasi tal kos, nos ta sigui kana, ke men bo ta bo ta inke tok den un fase, bo komo den tok komo ta ke logra esei. No, no tin punto di evaluashon den dje tampoko. E ta remarkabel. E ta pas'é un kos tòg Hopi purá traha. Hopi purá traha, anto ku pa pa bisa ku tin un algu riba papel akinan pa bo sali fe dje ora. Bon, un punto importante ta unda ta kuminsá, unda ta kaba. Korekto. Tin tin fecha si ki dia lo wòrdu firmá, pero no tin fecha ku e konvenio mes ta start Ta start. i e ta kaba. Korekto, si. I kon e ta start tambe. I kon e ta Kiko start. ta sosodé ora na salida. Sí. Ta un grupo di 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 Hulanda i un grupo djakinan ta bini huntu, ta ekspertonan ta bin traha riba dje, ta ta e ta sali for e gobièrnu mes tambe ku ku nan nan konseheronan etsetera. Ke men e ta un tiki inklaro si riba e parti kon ke realisá. E ta preokupá mi si ku no tin un fecha pa kaba. Korekto. Pasobra si ta konsientemente no a pone fecha pa kaba, e signifiká ku Kòrsou ta den un situashon basta delikado. Korekto. Mará na su demokrasia. Pasobra e tin konsekuensia basta profundo. Manera bo di, si. Pa nos, pa nos isla. Si. Pa motibu ku ya, bo misa Kòrsou un isla chikito kinan kompará ku Hulanda ku ku tin un ku ben su su parti físiko ta asina grandi i podernan ku tin tambe. Bano akinan nos ta keda tòg un tiki den un forma dependiente di e e vishon ku ta sali dje banda Big Bang. Anto esei ta un tiki ferfelu. I e ta spantau pasobra nos tin un bista, un imágen ku Hulanda ta buska moda di tin nos boy control. Correcto. Esei ta, esei ta bisto. Esei bo ta, bo ta, bo ta, bo ta sintié den, Se den. wak Sint Eustatius, bo wak Boneiru, eh, bo, bo wak Sint Maarten. Correcto, correcto. I I awor si aki- nos firma un conven, un convenant ku no tin un fecha pa start i no tin un fecha pa kaba, E ta un kos hopi serio. Korekto, korekto. I kisas ta ta importante pa sa tambe ta dikon no hinka fecha òf hinka den un fase di fecha, pasobra si e kòvanant asina aki e mester ta muchu mas konkreto tambe. E mester, eksaktamente, e mester ta konkreto. Korekto. Pa bo por bisa oke e fecha di terminá nos ta por pale, Tal pero cosa. esei ta tampoco ta skibi aki den. No. E ta skibi den e documento aki. E un documento di tres pagina, no? Tres tres pagina, di, sí, tres un, pagina, sí. Un algo asina importante, sí, sí. mucho mas puntonan den dje. Caminda bo por laga hende sinti toch ku e kos ki tin, tin su pakiko i tin su momentonan tambe di, di resultadonan konkreto. Si mi, si mi sigui tika mas profundo riba e documento aki, di e convenio di cooperacion, na artículo 1 ta para un ku Hulanda lo bini ku un transitiebegeleider ku eksperensia. Bo ta hari? No, mi ta. Mi ta hari. Ama punto mi mes, ama punto mi mes ta ken ta determina ku e hende ei ta un hende eksperensiá. Hulanda so, Hulanda ku Kòrsou, Hulanda ku Kòrsou. Un team entre nan dos ta bepale a base ki ta e kriterionan pa determiná kende ke tin eksperensia pa hasi transisi. Korekto, si. Ken ta bepale koe? I e ta pone aki den tampoco, men e No. ta gewoon pone ku te sa ki ta sosodé, pero bo sa kon e ta bai tuma lugá e ora. Ato riba un raport ku segun mi Parlamento, representantenan di pueblo, no a e raport ei. No. I nunka no a wòrdu menshoná públikamente ku gobièrnu di Kòrsou a traha un raport ku yama Groeistrategie. Sí, pasobra ta pa mi tambe ta lesando esaki m'a m'a komprondé ku ta tin un raport asina ku a keda Òf traha. tin. Òf tin, ta tin òf tin. Ta importante ku nos por a sa tambe e kiko e kontenido di e raport aki tambe ta. Anto di ke ben kon el a bin kon el a keda realisá. Na basá riba ta un tim djakinan a traha riba dje òf ta huntu ku huntu ku ekspertonan di Hulanda a traha riba dje. Tur esei ta importante pa nos por sa. Sí. I kon i ki ta e meta su tras. Ta kosnan ku bo keda realisá awor aki òf ta proyektonan den den tantu aña esaki ta tuma lugá. E ta e ta hopi vago. E ta parse mi un rapòrt trahá den sekresia. Hopi sekresia. Pasobra ta pone anto kaba no tin nada mas su tras. Pero bo sa un un hende grandi yega bisa mi ora bo ta manehá un un pais den sekresia eigenlijk sekretamente bo a traha bo final como gobierno. Correcto, sí. Sí, pasobra ta paso sa di tur cos. Sí, ta paso anto eigenlijk na mi modo di mira kisas e punto aki si el haña un tiki espacio pa sikiera discuti riba dje aki na Kòrsou prome ka tuma cierto decisionnan wak ku kon e ambiente ta basa riba e formula ku e kos aki ta bai tin preguntanan kisas di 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 otro hendenan ku kisas ku tin gan di ekspertonan ku ke puntra sierto partnan ki ta resultado final na ki momento tin momento di evaluashon di e un ke otro pa para ketu riba e ta bayendo den bon direkshon òf tin otro kosnan ku nos mester añadi riba dje e ta e ta un punto ku no ku mi ke bisa ku e no tin su balor pero kosnan asi lie lie asin'aki tin bia bo ta keda un tiki straño bo ta puntra bo mes bon E ta, e ta, e ta un kos ku a bin muchu diripiente, anto sin niun Niun antisipashon riba e parti kinan tambe. Aba repará den dokumento no, e transitiebegeleider bou di ken su responsabilidat e ta traha? No, ami no por a saka Mi afó. no mira Mi no tampoco, por a no. saka afó, no. E ta traha pa responsabilidat di Hulanda, ora traha su dokumentonan ta Hulanda ta manda nan promé, Korekto. òf ta e ta duna nan na Raad van Minister promé, òf nan ta wòrdu kombersá den un team apart, e PMO, e Program Management. Management, si. Promé of mi, mi sa, mi ta mira e, ka, e kaminda ku mi por ankra e posishon di responsabilidat di transitiebegeleider aki pa kosnan ku ta den di Kòrsou. Kòrsou, korekto, korekto. Pasobra na mi modo di mira tambe ku si nada mente ta trahando e parti kinan, Kòrsou mes mester tin un partisipashon aktivo den realisashon di sierto partinan, asta den e planifikashon di dje, pa tene kuenta ku sierto aspektonan ku ta tuma lugá aki na Kòrsou kompará ku Hulanda. Kòrsou kon ku bai bin, Hulanda su desaroyo ta muchu mas avansá ku e situashon di nos akinan. Anto kon ku bai bini ta importante pa nos por para ketu na sierto puntonan tambe ku ta stroba nos di bai dilanti i kon nos por usa esaki den un manera korekto pa por drenta den e proseso akinan tambe. Un transitiebegeleider, no? Den un proseso pa un pais ta un kos basta profundo. Claro, claro. Eigenlijk bo, bo, bo ta hasta pensa Kòrsou ta por kuratela asina aki òf no. Ja. E palabranan ta, ta mustra hopi bunita si, pero kisas den e palabranan aki òf den e formulashon di dje por ta tin kosnan ku no ta sali dilanti, pero por ta si e ta pone e bandanan ku un vishonnan otro. Òf e, òf e posishon di kuratela Kòrsou ta den kaba a wòrdu materialisá. Bo por puntra bo mes, bo por puntra bo mes esei tambe, pa motibu ku mirando e e konvenant kinan ku ta dos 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 página i mei, ainda klaramente no ta kla pone kon tin pensá na realisá e diferente aspektonan akinan. E partisipashon di kada pais den dje, kon esaki ta. Bo ta komprendé? Anto e ta mara na tempu tambe, mi a bisa ora te kaba. Unda nos ke ta, por ehèmpel, na tal periodo òf loke sea. Porque e situashon aki tòg ta pone mi kòrda den pasado, trahando den gobièrnu e tempunan aya, ku nos tabata haña nan technische krachtennan, technische bijstandkrachtennan ta bini Kòrsou, technische kracht ta bini Kòrsou for Hulanda. Korekto. Anto ta bin yuda e gobièrnu hasi sierto kos, sierto trabounan. Nan ta bin spesífikamente pa sierto kosnan spesífiko pa yuda gobièrnu. Nan ta yama nan technische bijstanders. Korekto. Anto hopi bia ta tin impreshon ku ora nan ke bini te esunnan Documentá na Hulanda ku Hulanda no ke traha ku nan ta manda bo. Sí. Sa bo ta kòrda e Mi ta tempu? kòrda e tempu, sí, mi ta kòrda, kla kla. Ya nan teksto bij staan. Korekto, korekto, korekto. Anto nan ta wòrdu pagá dor Hulanda mes. Korekto, korekto, korekto. Awor ken ta bai paga esaki? Mi mira aki den skibí En ta tampoco. pone, en pone. Ken ta karga e gastunan ku ta mará na henter e proseso di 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 kambio kinan ku ta proponé den e dokumento. Pero bo sa ke ta pone mi kòrda tambe? Mi sa ku bo tene di e video di Ronald van Raak. Kaminda Ronald van Raak ta bisa ku tin un krisis den Reino. Sí, esei si m'a m'a tende anto m'a komprondé ku el a ekspresá e parti kinan tambe. Anto e ta pidi pa ora e partnersnan bini na yüni, nan bin ku nan ideanan ku nan tin. Awor mi ta bisa, bon, si Ronald van Raak ta bisa esei públikamente na televishon, Sí, korekto, sí. anto gobièrnu ta firma esaki, e kos ei bèrdat tin un krísis. Sí, sí. Bèrdat tin un krísis den Reino. Sí. Anto asta ta mishi ku sierto aspektonan demokrátiko di e pais. I esaki ta puramente pa mira e dos ministernan, a minister presidentnan to di Kòrsou Sí. ta pará ta di e partinan. Awor Oké, wak. te na unda e e esnan ku ta formando gobièrnu awor aki na Hulanda, e partidonan ku ta formando gobièrnu i aki na Kòrsou, nan tambe haña na hulandes nan bisa inspraak den e asuntu aki ora bai formul'é òf ta ta idea di di ekspertonan Bo ta papiando bo ta papiando e firma ta bou di nòmber di minister president di Kòrsou i minister president di Hulanda. Korekto, korekto. Minister president di Kòrsou ta Rhuggenaath, anto di mes minister president di Hulanda. Bo ta haña ku Eigenlijk mester a pone de regering. Correcto. Namens de regering. Ke men nan ta pone nomber si, pero namens de regering van Curaçao. E ta representa na, gobierno. Gobierno di Curaçao, lo que sea. Okay. Pero ta mucho mara na, na, na. un persona ke men dos minister presidentnan a firma esaki i bon ta mira ku e ta bisa na nomber di respektivo paisnan of gobierno di e pais komo tal. Basta ke mi ripara tambe den dokumentonan papiando di e artíkulo dos, bestuurskracht, nan ta bisando ku e transisi, si, si, no, Hulanda lo bai sòru pa buska hendenan kapas pa e top kaderfuncties-nan ku ta para habrí. Pa ta e koe remarkabel ku nos tin harem department den gobierno. Pa ta komo e? No tin departamento di recurso humano ku pas un trabou di werving asina serio i profundo pa haña hende pa e top kadernan. Of a lo menos huntu ku Kòrsou na modi papia. Ke mi awor bisa bo ta bai Hulanda huntu ku Kòrsou lo bai yega na un team di hendenan ku ta Ku ta bai ya si si esei ta posibel no? Korekto si bo ta komprende. Kòrsou i Hulanda ta traha un team di dos tres hende. Korekto. Sinku hende ta bai buska top ambtenarnan of top personanan pa bin traha den top functionan i naturalmente ku voorkeur na yu Kòrsou. Korekto, klaro. Es tampoko ta skibi aki den. Si, tampoko no ta pone den. No. Tin pone aki den ku e voor, e keuze ta pa buska yu Kòrsou promé. Si, si. Of, ja, si, logis tòg? Ami mei di. Si. Bo ta bai ku un team Hulanda, bai buska, pasobra mi ta sobrento na Hulanda. No ta bai Merka. No, mi ke di fe ora bo ta papia di. Nan ta bai Turkije. Turkije. Nan ta bai Hulanda. Korekto. Bai buska un par di hende potente, profundo, pa bin yuda den top, top kaderfuncties. Nan anto bo ta bai komo un team construyendo di yu Kòrsou, konsistiendo di yu Kòrsou i hulandes. Si. Pero esei no ta pone aki den. No, e Pa ta nos pone. pensamiento esaki ta. E ta pone aki den. Pero nos ta cuestiona si conbini e no ta hinca aden. Si. So ya caba por a tuma un posicion cu ta Hulanda tin expertonan y Corsou no tin nan. Si, Anto pero nos na tin cu impresion tuma loke bini cu nos dje no for tin un atrobe mane semper. departamento. Si, pero na mi impresion cu no tin departamento. Correcto. Of no tin hende capabel Pas, correcto. pa werf hende pa un top functie. Correcto. Anto esey tin mi ta kere den cos ey. Si. Tin hende capaz na Corsou cu por werf hende cu por busca candidatonan bon equipá pa mi hasi funcionnan keda cu tin. Claro, claro. Bon, gobierno tin un personal stop tambe, toch? Awor aki nan mester hefa personal stop e functionnan cu lo ta. Si, nan lo mester, ta bes si, si. Sa cu e tin un personal stop awor aki. Pero con cu bay bini, si bo tin un, un acuerdo asina aki, y e ta dirigi mas tanto natural pa yuda Kòrsou mes tambe bai dilanti. Anto ora ei kon ku bai bini e partisipashon di Kòrsou direktamente den henter e forma, henter e hulandes mes, henter e opzet dje kos aki mester ta konsistí di yunan di tera sigur akinan ku tin e kapasidat i tin Ful di akuerdo ku bo. Ami ta kere nos mester koperá ku otro. Ami ta kere na Kòrsou huntu ku e otro islanan i Hulanda den Reino mester koperá pa otro pa yuda otro pero nos mester determiná delantá si e vishon ku nos tin i ken ta e trekker den e kaso di Kòrsou ken ta e trekker ma mi pa nos situashon na Kòrsou mi no ta kere e trekker den e proseso aki mester sali for di Hulanda. Hulanda. Anto ta Kòrsou ta den un situashon kaminda e punto aki ta nesesario p'e. Bo komprende? No, mi tambe ta ful di akuerdo ku Zowel e Van puntonan. Raak tambe ta bisa, no tene bin ku bosan kosa pa nos yuda pasobra ora nos ta hasiel nos tin nos manera, bosan ta rabia ku nos. Ah, si. Mi mi ta kere approach ei ta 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 positief. Si, si. Ta positivo. Mi mi tin mi situashon, mi ke yuda bo spesifika, mi ke yudansa di bo spesifikamente riba e parti aki. Korekto. Anto si bo ta mira asina klaro den e I dokumento. trahando asina ei, bo ta bo ta laga nos tambe siña algu un tiki mas profundo of karga karga huntu ku e proseso kinan ku aweró kisas no mester bo sta atrobe pa bin yuda pero nos mes a haña eksperensia nesesario loke sea pa nos por sigui ku nos nos trayekto kinan na Kòrsou. Eigenlijk a duna bo impreshon ku nos ambtenar, nos nivel di ambtenarij a baha. Pues ta sinti pone kinan. Sí. Ku no tin hende kapas riba e nivel aki pa hasi e trabou. Anto komo tal e ora ei ta Hulanda ta bin atrobe bin mustra ta kon e kosnan mester keda hinká den otro, anto ta sinti aki nan ta mira Sí, ta bisa no. Den parti di artíkulo tres e Financieel Beheer ta bisa, Nederland ondersteunt waar nodig en mogelijk bij het vinden van geschikte kandidaten voor deze functies. Ta para in samenwerking met Curaçao. Met Curaçao. Het vinden van Juist. E ta pará Sa por ta ke nan tambe tin hende kapas ku por por kontribuí paso nan nan Tin. analisá i tin sigur. Tin, sigur. Mi ta kere ku bon e e e impreshon ku bo ta haña e ta parse mi ku ta un dokumento trahá for di un konsepto ku nos no sa dje. Pasobra awor nos ta e resultado di e di e akuerdo. Sí. Pero nos sa kita e achterliggende gedachte, e intenshon patras di henter esaki. Pasobra mi no a tende nun bia ta, òf mi sa ku por a tende nun bia tabata papia ku Hulanda ke yuda, Hulanda ke duna su kontribushon, e ta bini ku un sugerensha, ban traha sinta huntu wak kon nos ta bay analisá e parti aki i bini ku un plan stratégiko asina aki. E no a bin, el a bin diripiente, avion a ba, i nos a bin komprondé ku esei ta inisio di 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 un koperashon ku mester kana yega sierto kaminda ku resultadonan konkreto. Sí. Anto esei tambe ta un tiki straño pa nos. Bon, tin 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 un koperashon ekonómiko tambe aki. Kaminda Hulanda ku Kòrsou ta bai investigá den mutuo kombersashon e e versterking di e e koperashon ekonómiko entre entre Reino i otro mekanismonan fasiliterende. Pero awor mi ta bisa ta den Reino so nos mester bai wak e posibilidatnan ekonómiko òf pafó di Reino. Reino tambe. So ami ami ta ami ta konvensí ku Kòrsou mester por yega na un koperashon ekonómiko ku kualke otro pais pafó di Reino. Pero ta pará aki na den e koperashon ku ta den Reino nos ta bai wak e kos ei. Como ta cu? Bon, esey ta, mi ta di acuerdo cu bo posicion cu ami ta kere mucho mas tanto caminda tin paisnan den region akinan cu ta bayendo hopi bon dilanti cu e pais, cu maneho dje pais tambe y cu nan ke yega na cierto acuerdonan cu nos. Bo por hinca un pais aki tambe den e convenant akinan como tal y mester keda di, di, na mi concepto di Corsou y Hulanda so natural. Ke men, paso tin, tin sigur sigur aki banda Poko dia nos a koma di Colombia ta dis ke ke drenta na sierto akuerdo ku nos riba sierto partinan. Ya. I asina ke tin mas paisnan tambe ku a ekspresá e deseo di yega na sierto akuerdo ekonómiko ku por Kòrsou den kuadro di proyektonan ku por keda realisá. Sí, ta remarkabel ku nos ta papiando òf e dokumento ta papiando voor verdere versterking van de economische samenwerking binnen het Koninkrijk. Wanneer, oké, bon, pero eigenlijk den e conveniencia, na mi, den e convenio, na mi pensamento, mi pone en buiten Buiten. het Correcto, koninkrijk. correcto. So, na mi impresión, ku mi ta mará, ba limitá mi den koninkrijk, so mi ta busca versterking económico. Correcto. Anto nos tur tin problema económico den Correcto, reino. correcto. Algun cosa ku ta mi straño toch, no, ku un documento asina aki ke no a bini nos staten akinan Ku kaminda por a diskutí riba dje i bini ku sugerensha, ideanan, pero ta un dokumento ku a bini un par di dia, anto Bon remarke ku no ta pasá, tin no? no ta tin kon bini otro partidonan ku por a para ketu na dje den un reunion ofishal, a lo menos tuma tempu pa studia e plan i asta bin ku sugerenshanan ku por yuda hasié muchu mas fuerte. E kos ku bo ta bisa ta hopi bon, Luis. Eigenlijk e ta duna bo impreshon ku bo ta mina demokrasia. Pasobra Korekto. Eigenlijk E documento aki prome ke a wòrdu firmá, e mester a drenta parlamento. Kare, kore. Pasobra ta mester bo tin un parlamento aki nan, no? Pa hustamente manehonan ku ta tuma lugar riba e tereno i kambionan òf alomenos proyektonan komo tal ku ta bai sirbi e pais aki, ta bon pa nan tambe por duna nan opinion riba dje. Korekto. I no lag'é un kos di dos presidente so namens, pero mi sa te na unda nan ta tin partisipashon aktivo den realisashon dje proyekto. Bon, kos a sigur si ku nos a pidi reunion urgente, urgente riba e convenio y tambe pa e groei traject, e groei strategie drenta parlamento. Ta, ta, ta logico. Sí, e Nos peticion por e drenta keda Sí, pe e, e reunion a bai, Sí. of e peticion a bai, pa nos pa urgentemente parlamento conversa y analisa y yega na pensamentonan comun. Sí. Mi ta verwacht den parlamento riba e convenio. Convenio, sí. Y tambe conversa cu otro den parlamento tocante e rapport e groeistrategie. Correcto. Bo esey ta e base. Right? Ke men di e reunion a wòrdu pidí, mi ta spera ku. I tambe den e reunion naturalmente por bini puntonan bon dilanti ku por amplia e parti akinan tambe. Sí, I sí. por yega tambe na mihó resultadonan basá riba e lokual ku tin pone riba Pasobra papel un akinan. punto serio ta, e konvenio aki no tin fecha di kaba. No, No tin no. fecha den dia menshoná ki Korekto. dia ta kaba. Korekto, korekto, Então, korekto. como é importante cuidar. Sí. So, si bo no pone un fecha que ta caba, aki 10 años nos ta ketu bai. Bai, sí. Anto, por ta no tin desaroyo, Rolando bisa, bo wak, tene, mas awe 10 años, mi ta bai laga, No, pasobra sí. Pasobra bo mester inke tambe den fase kaminda bo ta midi resultado. Resultado. Proseso, kon e proseso ta kanando. Nos ta riba mes un kaminda, nos ta evaluá un rato e situashon. Pues mester bin cierto adaptacionnan Kende dje, di etcétera. documento bo no a weta un caminda cu ta evalua e Correcto. resultado cu mester logra. Correcto, correcto, Ma mi correcto. tampoco no a weta, pasobra mi a lesa no, mi no dos, a tres bia, mi a lesele, mi no a weta kico berdaderamente op een rijtje pone, ki ta e resultadonan cu cada un di e facetnan cu mester tin. Correcto, si. Anto con nos ta evalua cu nos ta canando. Correcto. No ta ni pone, ni ta pone tampoco aki seis luna nos ta evalua punto sinku, economische samenwerking, kon ta bayendo, no tin pone. E ta importante pasobra banda dje echo ku bo ta bin, bo ta bay analisá un ke otro bini ke e proyekto kinan. Tin otro desaroyo na sigui tuma lugá pa nos no sigui kana banda di otro ta bai un ta bai aya otro ta bai anan. Ta importante pa wak ku ta den direkshon e ta bai anto kon nos por Nos bisa palabra stema af, nos por hinka nos mes tambe den e proceso aki pa poko poko tene kuenta ku otro desaroyonan i pa no pa no kada un ta kue nan kaminda pero bo ta traha mas integral ku ta posibel. Bo komprende? Ami ta kere ku e e minister por ehempel, un ehempel, e minister di enseñansa e tuma sierto pasonan, mi ta kere ke tin libertad di tuma sierto pasonan sin tene kuenta ke konveniencia. Awe te nan e punto ta. Si. Si e no ta menshoná e den komo tal e ora e ta gewoon kada hende ta kohe nan direkshon ta bai enton nos a keda mes leu. Awe e mester keda den kuadro di e konvenio aki? Tesei tesei mi por bisa bo soba e konvenio mes ta pone ku ta pone masha kòrtigu mes kita e ideanan e plannan pero e no tin un un plan di akshon konkreto hinká den otro kon bo ta traha mará na tempu i tambe na momentunan ku bo ta evaluá e proseso ku ta kanando. E puntonan ta importante bo tene kuenta kuné segun e pais ta bai dilanti no. Si e punto shete tin pone Aanvullende afspraken te de groeiproces. De groeistrategie is een meerjarig proces waarbij mogelijk nog andere behoeften aan ondersteuning en samenwerking ontstaan. Ke meni, ik was ik ke meni durante proceso. Por bin otro behoefte. Por bin otro behoefte. Net lo cosa bisa orar. Exactamente. Portanto, bezig ku cierto koki banda ta. Sí. Ki ki momento ta debe para ketu na djeba. Como Het, waarbij mogelijk nog andere behoeften aan ondersteuning en samenwerking ontstaan. Kijk, eu tambe e convenio aki ta duna posibilidad di bai atende esun nobe tambe. Correcto, correcto, correcto. Dus ki dia ku ki ta stop? No. Na, e ta, e ta, e ta mucho bunita formulá na mi concepto, anto, of, bo, ja, bunita formulá den sentido di ku nos ta sinti falta di cierto pasonan ku pasa koke mucho mas realístico. Pe keda mucho mas vago. Bo, na mi kabe, en kabe, en kabe pa bo, pa bo haya in in mente tambe. Eventueel aanvullende afspraken worden vastgelegd in de addendum op dit convenant. Ke men di, aki sai sono simpel, bon, en aki, nan mester eigenlijk un compania di pescaria. Ok, Holanda bisa, ok, mi ta regle pa bo. Anto, aki, tres ai, e ta bisa, no, bo sa kiko, bo mester kria di porco. Mi ta bai yuda. Dus, e ta keda ketu bai, disidí pa bo, kiko ta e desaroyonan ku e a ondervind. Mira pa bo, anto, mas, mas, mas Het is een realisabel. meerjarig proces. Anto, hustamente, pasobra e ta meerjarig, e mester ta muchu mas concreto. Exacto. Bo ta tende ku ku momentunan di evaluashon kaminda bo ta bisa nos ta riba bon kaminda òf Òf mester nos ta wak un ocupa, rato òf mester sí. mester bin huntu bek atrobe wak Correcto. lokual ku nos a pone tòg mester adapt'é un tiki ban riba tal nivel òf tal kos tambe. Ke men e ta muchu fásil hinká ku un par di palabra bunita hinká den otro anto bo tin ku bai realisá un proyekto asina den futuro. Awor e kostonan, number ocho, tin pone Over eventueel met dit convenant samenhangende kosten worden nader afspraken gemaakt in een addendum op dit convenant. Mm -hmm. Ben nos no sa awor aki cuanto placa e, e convenio aki ta bay costa, pero nos lo papia. Despues riba esaki, nos ta afspraak despues riba esaki. Pero tin pone si adelantá ta ken ta kubrié. Kisas e plan aki ta un plan nan a traha pa pa bisa wèl tin pensá na bes e kos aki pasobra mi no e no ta e no ta un plan ku nos bisa para ehecutabel anto. E ta un samenwerking, un akuerdo entre nos dos, pero mi no por bisa ora ki kuantu ta kosta. Ni tampoko kon e ta keda realisá. No, nos ta papia despues kuantu e gastu ta. Anto no tin pone adelantá, bo e gastunan ku ta Hulanda ta karg'é òf ta Kòrsou ta karg'é òf nos dos ta karg'é. Esei no pone akiden. E ta pone over eventueel met dit convenant samenhangende kosten worden nadere afspraken gemaakt. En despues nos ta traha afspraak over di. Bon, pasobra aki sabi si un si un gai bin limpi kura pa mi prome kon di bis'é kuantu ta kosta. No, si, berdad. No, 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 pa despues e gai bisa mi. Por ta nan ke men E proyecto asina profundo ku bo no por kompar'é ku limpia bo kurao. No, no, mi, no, mi ta ser No, no, simpel. no por di Ma papia, mas ser no por di- simpel. sí, sí, Wa- sí. ma- Ma no. como debo sí, bo tin Sí, razón, bo tin no, razón. No, paso, no Sí, mester sí, sa sí. adelantá Sí. kuantu gasto Sí, ki ta, anto correcto. ken ta karg'é. Sí. Awor bo di no, e gastonan nos ta bin despues Nos riba bin dje. papia despues Despues over di kon- dje. kon- wel, O- ora por bisa ta bo- dis un, un idea tanto. Ah, mi no ta Dis, verwacht. Ta un plan, ta un idea. I Hasta mira asina aki, un tin un plan di akshon kon bo ta kuminsá anto kana anto en bèrdat mará na gastunan, posibel gastunan ku aki ta bin será. Ami no ta verwagt ku pais Hulanda lo bisa Kòrsou, Basa kiko e gastunan di e tal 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 ei, abo tur kubi nan si. Mi ta verwagt esei. Mi tampoko. Pero e ta posibel. Pero el a usa, e di we gaan samen geld. Ta tin, ta tin pone. Semper el a bisa koi. Hasta el a bisa na, na Hulanda tambe el a bisa. Sí, pero O sea, un intercambio. Ban ban traha plaka poko. Ban traha huntu. Pero aki den bisa traha plaka huntu. Den bisa e gastunan di e konveniencia aki nos lo papia despues over di dje. Komo ta e koi? No, e ta muchu vago. Despues, oe despues, e mester ta mara na tempu, no? Anto hasta mester bisa prome ke, prome ku yega na akshonnan konkreto, òf ora bo tin akshonnan, te ora bo ta haña un plachi finansiero riba dje, anto e plachi ta bini pa nos ban diskutí riba dje pa wak ku e ta alkansabel i kiko ta e aporte di kada un di e paisnan den esaki. Aha, si, pasobra kon ku bai bini nos mester tin klaridat kuantu plaka e konvenio ta bai kosta. Dus eigenlijk, ja, e falta pidi si. A lo menos e pidi. No, ta hopi kos falta den e convenant. Si, falta hopi, falta, no, falta hopi kos. No. Ami ta experto riba convenant, mi ta bisa un convenant segun mi, mester tin mucho mas claridad riba dje pa nos bisa, e, e, kos ta mustrando un kos alcansabel. Ami yega traha diferente samenwerkingsovereenkomst na Kòrsou i ku Hulanda. Promé kos di bia si e duur. Si. E durashon Si, di korekto. afspraak aki. Si. Kon pero het net bon momento pa nos duna di un pauze, anto pa nos por bin bek. Ok. Permití mi duna un canto na otro banda. Oda na lombrishi mi mama y mi tata na otro banda. Permití mi menciona Colon cu Domi na otro banda. No, mi no ta lubida Cortijn na otro banda. Un recorrido den ciudad mas popular di Curaçao cu su caya y anchina palabra y pueblo popular tur caminda historia lanta. Sali kas den Cartagena Na otro banda Kana Sanchi Rochi Cura di Baca Na otro banda Den boke pueblo popular Nomber kaya ku lugar Hopi bia historia un ta reconoce Palabra di pueblo Oh si Bin canta cu mi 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 Bin canta Seri Wanshon Lencha Bira Nandi Seri Venervat A bira Trapsteeg Seri Thomas Henricus Ta Klipstraat Calle Winky Pader Conscientious Day Ay si Bin canta Bin canta cu mi Cana otro banda mi fio Cana aria Cana. Anchi Botica Americana Ta Cartagena Anchi House Ta Ella Anchi Ricky Keizer Adira Eizerstraat Anchi Augusto Roya Ta Mordenaarstraat Si bin canta cu mi Canta cu mi Corda cu mi Recorda cu mi Canta cu mi Ay si Canta cu mi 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 Rincon Bellaco Anchi Caracas Esquina Casablanco Na Skinny Macatea Otro banda. Oyentesnan un bia mas bon tardi. Nos a kaba ku nos pausa. Nos ta bezig akinan den e programa Politica Progresivo huntu ku señor Buis Augusta, señor Cesar Paz, yudando treciendo claridad riba e convenio ku wòrdu firmá entre Primer Minister di Kòrsou, señor Rhuggenaath i Primer Minister di Hulanda. Nos sa ku n'e momento aki nos lider politico señora Dòkter Moses ta bezi den Parlamento y nos a dunele un sosten den su programa favorito. Boys, nos ta keda na, mi cas nos olbida number 4, cu ta articulo number 4 den e convenio aki cu worde firma 21 januari 2019. Den e convenio e tin un cos hopi profundo pone. Sí, sí. Cu e ta bisando cu E e e e groei e groeistrategie lo bai exigi hopi di ambtenaar apparaat. Anto ku e mester tin mas koperashon entre ministerionan. Anto e ta bisando den e artíkulo aki, e dokumento ta bisando ku er is un kwaliteitsimpuls in het in het ambtelijk apparaat nodig. Esei ta impliká ku e ambtenaar, e ambtenaar aparaat, aparato di di ambtenaarnan mester kalidat. Korekto. E ta profundo bisa. Den un dokumento asina aki. Sí. Anto ku Hulanda kaminda ta nesesario lo bini ku Organisatie Ontwikkeling Capaciteit lo ofresé un desaroyo riba organisashon. Anto lo ondersteun e opgave aki di kambio. Anto ta nifiká ku pa nan e transitiebegeleider por start ku esaki. Boy ken su verantwoordelijkheid ta start esaki? Bo landsverantwoordelijkheid, bo di responsabilidat di e gobièrnu di Kòrsou, bo responsabilidat di e minister di asuntunan di personal di gobièrnu. Bo ken su responsabilidat e proseso di kuater aki ta start i ki dia ta kaba? Pasobra tin un fase den tambe mi sa ku bo bete bisa prome ke esei ta parti bisa in deze veranderingsproces bieden aan Curaçao om te ondersteunen in deze veranderingsopgave onder andere door gezamenlijk een kennistafel te organiseren met ervaringsdeskundigen uit Nederland. Uit Nederland. Ke menen ta bin sinku seis mi por imaginá mi bin pa mi na hulandes bisa pa mi beeldvorming ta bin un sinku hulandes kinan anto bin trese desaroyo di e ambtelijk apparaat of ta riba petishon di Kòrsou bo sa kiko mi mester tal hende mester wele den organisatieontwikkeling mester wele den vorming of mester wele tékniko nos ta bisa Hulanda Hulanda mand'é of sorry nos ta bisa transitiebegeleiding transitiebegeleiding ta ser E ta onduidelijk ki No, i ban dje mester wak tòg promé ku bo tuma un posishon asin aki, bo tin ku hasi un anális wak ku en bèrdat ku e ámtenar aparaat di Kòrsou no ta sirbi na modo di papia. Korekto, Bo por pone un, bo por tuma un oordeel, bo por pone un huzgamento asin aki saliendo for di un punto kowon sin ku bo a para ketu na por ta tin un par di ámtenar en bèrdat aki aya, pero mi ke nos tin hendenan kapas akinan. Mi ta kere Ku den te ainda. pasado a hunga masha bon papel den diferente Pero proye- pro- prosesonan ku ta kana te na ainda, Kòrsou. te ainda I tin te am, ainda nan tin tei. ambtenarnan Como? kapabel. Sí, sí. Mi tin ku bisa bo ku esaki ta un side step, tin ku bisa bo awe me mainta m'a bai Kranshi mi atendé asuntu di kambio di òf renovashon di di identiteitsbewijs di mi yu hòmber. Ey, un bon servicio. Sí. En dan jou super bon na ora. En de, e, e juffrouw ta si toma tatu nos masha bonito, bo Correcto. mi de rolstoel. Era juro nos masha bon mes, portira bi porta pe drenta. Na ora, nueve or afspraak ta ta, nos llega nueve or, pa seis minuut pa seis nueve nos ta klaar. Correcto. No. Bon servicio. I e tabata dor di un ambtenaar yu di Kòrsou. Aki den di ijs na Kòrsou nan traha duru pa drecha kranshi. Pasobra ta un kambio positivo. Dus nos tin hendenan kapas ku por trese kambio den e ambtelijk aparaat na Kòrsou. Pero awor nos ta piana ku nan den e konvenio ku Hulanda kaminda ta nesesario ta bini ku hendenan ervaren deskundigen uit Nederland. E ta straño. Sí. E ta, e ta un desishon hopi profundo. Pa pone kabas na den un komponent. Sí, Bo se sali, bo por a sali bisa, bo ta hasi un onderzoek wak nan riba e kapasidat di hendenan djaki nan. I si ta nesesario, nos ta bini ku nos hendenan tambe bin duna un man den e parti kinan. Bo ta pone esaki den un komponent. E ta bisa kaba ku nan no por karga e kambio dor di groeistrategie. Ya pa tuma desishon kaba sin sa ke mester basa un Of na hasi análisis. Anto nos no sa. Aportá nan haña sierto relatonan djakinan ku kon situashon ta den ámtenarnan. Of bèrdat nan hasi un onderzoek den ámtenarnan, ken ta kapas, ken no ta kapas, kuantu ta kapas, kuantu no ta kapas, na unda na unda e e kantidat di hendenan kapabel ta, na unda tin ménos. Pa ta onderzoek ta hasi kaba anto nos no sa di onderzoek ei. Ami ta kere nos mester kuminsá wak ku tin kapasidat den kas aki nan. Pasobra nos kapasidat ta tene kuenta ku diferente faktornan ku kon ku bai bini por lu laga e proyekto di desaroyá den un ambiente muchu mas positivo ku ta hende dje afó mester bin atrobe bin bisa kon e kosnan mester keda tuma lugá. Anto atrobe e ta indiká ku mi por buska un un hende di di Sint Maarten kapasitá bin yuda mi ku nan. Korekto, korekto. En ta pone, e ta pone for di Hulanda ta gubi. Ke mende nos ta, nos ta koopera ku otro, nos ta yega na un konvenio ku otro, ku ta for Hulanda ta gubi. En por bin di Ruba, por ehempel. Mi por manda tres hende Ruba, bai studia un kos na Ruba ku ta bon, anto bini ke nan bin ofresé tres di Kòrsou a bai Ruba, hasi un análisis di un kos bon ku tin na Ruba ku nos mester, anto bini ke nan bin planté den Amsterdam. E posibilidat no te manera e akuerdo ki ta firmá. Sí, e ta e ta pone. Ta violando su por bai. Korekto. Ta masha remarkabel. Sí, i nos mester para ketu na dje sigur sigur den e kuadro akinan pa motibu ku bo ke pa e pais bai lanti, bo ke haña sosten di otronan, pero nos mester wak ku den kas mes, den nos kas mes ku tin hendenan kapas i ku a para ketu na e kos na diferente okashon, pero ta espasio i chèns nan no haña pa por ehekutá e partenan Bo akinan. por kere ku ámtenarnan mes, tòp ámtenar mes a bisa nan no por? No, nunka bo bida. No? Bo ta kere ku ei? No, no. Tòp ámtenar djaki a bisa ku nan no por? Nan no por, nan por hasi e No, mi ta duda, mi ta duda. Den rati, rati momento ku e kos a keda formulá, ta tin espasio pa bai konsultá ku ámtenarnan pa wak ku nan ta, ku nan por studia kòke wak ku nan ta mira nan mes den dje, etsetera. No ta tin tantu tempu pa hasi e. Ta un rapòrt basta rápido hinká den otro. Si no ta ku kosnan a tuma lugá, si no sa di dje promé, un periodo promé dje aki na Hulanda i Kòrsou i awor aki a bini ku e rapòrt aki nan òf e punto di salida. Bo ta bisa mi ora e groei e rapòrt di e groeistrategie di Kòrsou no wòrdu traha en koperashon ku ámtenarnan. No, no. Mi ta, mi ta, mi ta Duna bo impreshon, no? Sí, e ta duna bo impreshon. E ta, e ta bisa pone akinan kla, ta, ta un par di punto, anto nunka mi nan ta pone ku samen, ku, ku, huntu ku e ambtenarnan di Kòrsou. Korekto. Manera pone e bandanan huntu ku e ambtenarnan di Hulanda, etsetera. Sí. Ke men, A mi no ber, nunka mi a stuk skibí, den dokumento skibí ku e groeistrategie a wòrdu trahá dor di ambtenarnan di Kòrsou. Ku a duna sosten na gobièrnu di Kòrsou. Mi ta mira nunka mi ta skibi ku mende e ta kore un e ta kore e duna bo tòg un bista ku kisas no ta ámtenarnan den gobièrnu di Kòrsou a traha riba e groeistrategie rapòrt. Pero awor ku nos tin ku warda Hulanda trese ervaringsdeskundige pa nos. Of a lo menos e gobierno di Kòrsou duna un tiki mas splikashon riba e inter konvenant ku a keda ku a keda traha akinan i bini ku algun puntonan muchu mas klaro dilanti ta kon bini òf dikon òf ku e yu ambtenar di Kòrsou tin partisipashon den e kos durante di hinkamentu di e plan aki den otro òf ta kon el a keda Awor no, laga mi laga mi hasi un remarke un pregunta na bo. Bo ta kere ku e aanwijzing ku supuestamente CFT lo a bin kuné komo konseho. A wòrdu negoshá pa pone aanwijzing un banda, anto ban traha riba un konvenant? Ku e por ta posibel por ta kere? E por ta posibel no, pasobra m'a komprendé ku nan ta tin basta kritika riba henter e rapòrt, henter e kos ku a keda entregá aki nan. E CFT, ultimo rapòrt di CFT tabata hopi devastador. Devastador, i asta nan a bisa ku ya, awor ke nan mes ta tuma desishon. Nan be laga niun am na e raport nan ta bisa no cumpli cu nada. Nan mo di papia anto. E ora ke men di nos por haña e pensamentu ku gobièrnu di Kòrsou a bisa ora ke ban negoshá pa nos yega na un konvenio di koperashon laga e raport di CFT wanta un ratu. Manera e kos ta enkarná e ta na bo e ta na bo tòg Motibunan pa pensa ku por ta asina tambe. Bo ta komprende? Pasobra no papia nada mas di aanwijzing. No. Tur raport tin traha, minister a saka portret, mi ta kòrda ta un portret ultimo e tambe kaminda minister president Rutte ta primi lomba di Kòrsou, ah sorry di primi lomba di señor señor Rutte na, ma e portret ta straño. Mi tambe, mi tambe, mi tambe. El a laga yen vraagteken. Pasobra e ta pará natural, trankilo. E a lèn riba dje manera ku bo ta kontento awor, bo ta. Bo ta satisfecho? Bo, No, nos ta of, ban- of nos ta Ruggenaath ban is no contento que la lente pa Curaçao, lente pa señor Ruggenaath, pa bisele, eh, mi tin bo door. Dat is even extraño. Sí. E portret eigenlijk no was era sakeer, no? Het het lag geen vraagteken over ku het in kamer die geen pregunta ku bo contesta. Sí, paso, kisas, ja, bo sa na un situacion oficial asina aki, E potret akinan bo ta para ke bo ta mustra e team ku a traha òf e team ku ta ku ta para akinan riba henter e punto di salida akinan. Pero muchu e e Si, goei mi sa mi sa ku señor Ruggenaath komo minister presidente pa Hulanda anto sa ku potret anto para tras di señor Rutte anto primi su lomba bo sa un smile su kara. Ah, e boso si na Hulanda? No, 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 soldanan mi sorta. Eh, oh, oh, oh. Ma mi minister president no hace koi kuné. Mi mi sa hace koi ku nos minister president si. Te kere e no ta pas, no. Pero e e e convenant ta duna bo impresion si ku nos ta negoshá e aanwijzing. Sí. Tesei ta kos ferfelu no. Tesei ta kos ferfelu. I ami ta bisa bo tin ambtenarnan hopi kapasitá na Kòrsou ku nan ta espasionan ta haña pa hasi e trabou komo tal. I tin tambe politikamente kisas no ta kombiní pa e ambtenar ku den e kos, nan ta laga un banda anto ta buska otro di afó pasobra no bisa ami ku tin hendenan ku e pais aki nan por duna un bon aporte na realisashon di hopi proyektonan ku a tuma lugá den pasado i awor aki tambe. Ami ta spera no ku tur hendenan ku Hulanda loke trese pa yuda ku Kòrsou tin chèns di husga ta ken e ta manda pa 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 Kòrsou. Pasobra ku e bin tin un konfirmá ki kon ki bo pa pone un banda. Sí, bo tin un traha un profil di e hende ku bo ke pa hasi trabou aki nan. Un profil, anto basá riba esei ora e profil ke bo ta buska un hende. Tin kandidato pa Kòrsou? Si no tin, anto ora e ta wak otro kaminda. Keda ta e profil? Ambtenarnan di Kòrsou òf Hulanda ta e profil ei òf Pero manera mi ta e karakter di e karta aki dje e komunante aki e ta mustra ku ta Hulanda a tuma hopi desishon. E karakter ku tin kada. E karakter, si. Finalmente. Si, si, si. Mi tambe tin impreshon ei pasá. Ma ta nifiká ku e ora ei un palabra basta serio ku nos ta bou kuratela asina aki. Ya, por ta e palabra no wòrdu usá, pero e ta naba un smak asina. E beeld si ta asina, no? Si, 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 si. E ta un beeld vervelend. Anto, e echo ku no tin un fecha ku e konvenio ki ta kaba ta hasi kos mas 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 kompliká ainda, no? Sí. Pasobra un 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 konvenio, no, samenwerking tin komienso i tin un kabamentu. Un kabamentu, sí. Meskos nos programa. Korekto. Nos ta start eiso, nos ta kaba shetor. Korekto. Un konvenio asina ki e mester tin un punto ku bo ta bisa Aki nan ta kaba. I tambe momentunan ku bo ta para ketu pa evaluá nos ta riba bon kaminda, etcetera, unda mas mester adaptá sierto kosnan. Fe awor aki mes tabata den. Korekto. No mester bin ku Un plan di akshon anto. Bo ta traha un plan di akshon ku Den lianan grandi. Den lianan grandi. E falta un plan di akshon den lianan grandi pa pa indiká aki nan mi ta sta, aki nan mi ta evaluá, mi ta bolbe evaluá anto Tal tempu, aki dos aña, e konvenio aki ta kaba òf lo ta wòrdu reevaluá wak kiko mas por sigui. Sí. E ta hopi, e ta hopi vago, bo sa, lokual ku realisá un kos hopi serio kos aki ta, pero e ta muchu fásil puñká den otro manera kos ku i mayoria kos Hulanda finalmente ta tin e e batuta den su man. Nos ta yega nos ora di kaba. Mi quiero duna bo chance Luis pa bo por duna bo ultimo palabra. Bon wak, mi ta contento cu e manera cu nos a nos haña e documento akinan pa tira un bista riba dje y e manera cu nos a para ketu na dje mi ta haña tok cu cu un vision un tiki mas profundo riba cierto fayonan of faltanan cu nos ta sinti den e documento cu nos ta haña cu mester traha riba nan si sigur sigur Si bo ke logra un proyekto eksitoso pa Kòrsou. Ok, bo dam bo palabranan, mi ta deseá bèrdat ku gobièrnu òf parlamento di Kòrsou paña e dokumento aki pa analisá. Asina ki oyentesnan nos a yega na final di nos programa. Danki un bia mas pa permití nos den bo sala i nos tin ku bisa Dios benshoná bo, tur kos bon pa awe i pa henter e siman aki i te otro siman atrobe den bo programa Polítika Progresivo. Bye. Informashon ta base di konosementu. Skucha e siguiente programa di Polítika Progresivo pa bo ta mihó informá.